Khangela uze ubhale. Okokuqala, abafundi bakhangela amagama anegrafimi ekhankanyiweyo. Okwesibini, bakhangela amagama kwitekisi ebifundwe ngokuvakalayo edlulileyo. Okwesithathu, kufuneka bakhangele inani lamagama akhankanyiweyo. Okwesine, mababhale amagama kwiincwadi zabo zokubhala. Fune sifunane amagama sibhale. Nkabi yenkomo. Andiqondi iyasinda.